Newsfast Karbi Anglong berta ketanjia bang nili samika cerong Karbi. Aprangsi berta tepi pen arjuita. Monsing rong pikiti ahuni pen bang ner kep aphan kenep pen kapajok jephan kora ajiara daphan kachuning ripon. Chuki hola dohora hidi bearong asor maluti intipi hidi ke dam pen hem nang chililidat ajok ahem asor manghuprong. Meghalaya ahoy long non puanta thengpi kanghu ington telang. Jilang solong sangti karthanga trak kachaphar lep inut apran kedam. Tok bitching room amai servo mo komlen along ke thok ke jel damsi ahai ahir jume ke hangpon. Volong komaji mongol sing be arong asar pimar sikateron pi aphan barilong tok bi arong amikar Monsing rong pi kacholang remji kabor iahut si abang hang ser lo lapen rong asor arjulong si thurpak pen Monsing rong pi aphan nep chek si theng hurlo Monsing rong pi kopai kelang noa jok adimalong mat aprandam juilo bangso alam barilong tok bi amikar atum arjulong si volongkom aji thana along lamhoi pidam si bangner kep atuma phan nepsi bengthot lo puthot pini la bangner kep atuma phan pajok nangji lapen kes cn nangji kes cn e pulote karhiji lapen kapang thirji aphan setami chirap dunji pusi kachuningri padupon anparta Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang lapen langpher MAC ramsing timung aphan setami la bangner kep kejang atuma phan kepajok ji aphan chuning ripon da Karbi Anglong kachari akithi keding atum nel tuma sar tuli ram rong hang lapen ne tuma CM MSC la kamsing timong lai tuma lang tum hanet tum kachuning ri jikela sop thak kat nang cherap dun tha phusine tum kachuning ri tamane la hai osmar tum hala aprangal loteng pen mo phiyong sine la son cheplang porte ne phanang pheng bo moi kwa lam cha ka teng se osmara tum bangke pheng det lo la bang kalang lo samira alang le tum non porhi bom nang majak bangke ka porhi sele la pan anang deng dong porhi ne di acha ke ner kep sir kep la son ka porhi sampri bangke BA ang deng an ke chepali dun lo sampri ke pe kol bang lo teron sampri teron di la se nang tum han ka chuning ri je bang ke la nel tum han la bak so phuthak bang nang rabdun ha pusinel tum ka du ko bita ka chuning ri nel tum ka bedet pen an la sona ki sung phoji pu ke nel tum chichini ne derlo an setamenon ahut nang le ro ke ki sung ke phot ki nel tum hanang rabdun tha pusi nel tum sar to le ram rong hang la pen nel tum sar le thot ramsing timung handa chuning ri lang ner ke ba phan bang ke khon ba mon tok bi lan phan ke atumi se la so phuthak bang ke ponik der lo la sinona bang ke nil tum phana bang ke rong sor bang ke la juntu kichibek hema purial tum bang ke nona bang ke net tum han la nang ke dabi son lo la tum la so hunni ki cham je phan nil tum han osomarna ulai pinon an nil tum kaddo ko ke nang che son andan nil tum rabdun derji kes ta uthai denang po kes bang chi uthai denang po kes jong se chi uthai lo polote nil tum aram se nil tum ningkang samben nil tum rabdun chi jalang News Desk report Newsfast Karbi Anglong 25 nong Nilip constituency ke parlo chuki hola dokhora hidibe arong amikar John Singnar ahemasor maluti intipi ke dam tang thang ni phai troxy arni pen hithi ke dam pu amat non puta hemnang chilili dat si ahemasor lapen osumar adonarap atu manghu prong bangso ki sungta ke phonang koke alang litum pinanso asumar aphan rongmong be school ke padun ji pu pen rongmong be damlo lapen ahemasor abangki hem chewang jui pen achor maluti intipi aphan ke ate ke soamat si non nini nithom dotha pura bidekang kok amat bhomkuru mate sunday ni phai trok si arni maluti intipi kachumatha abangke abong rose intipi pen kothori ahithi an dunlo lapen scooty jangthu thai damnon ne alom o nimek sung chifudam lang pupen kunatong kedam juine non pu anta theklong le detlo kangbodet maluti intipi achor John Singnar kachethan pon atengki kaike setame nitum ke chebohong chingchek puta ave lasi madu abang phubang phile
Heklong setami Prabjin pen nangkapachingi vek G aphan mobile number 600223787 Osomar atumke manghu prong loputa Achor John Singnar abang Pherangkia Thengnu Chuning Ripon Yani Sonia apuishala kadobi hema sorphan stami tekang lo nili kam du bensi hem kevang lo stami hema sorphan abang so tangka tami tekang de lo la penge jinghon saidu them tipi bang stami keso oso phili lo asi kini penap lo kusonsi kelongi asonsi angring dolo asi nonko ni tipi phanda kam ke cherap lo ajalu pustam si nili hada hema sorphan stami non nini thondak do tha pusi nili hema sorphan sethane kang lo asi hokor bar adap ke nili mithang hem stami kam ke du upena job stami ke bang juilo nili hema sorban ke pailor long dam si la mixung ji phudam na molom soneng hong tha puma abang so kang hong ben man si hem asor phani che theklong del turong no dor pu sar yat pe na tum gin na le ka mon thidon na sonaja duma sonaja ke lapul he stami nili lapu charjulong dun papri papralo stami nili lapuson ke che thekdun long pami puyage Nili pen Pherangke Robinson Terang Newsfast Karbi Anglong Cherabdun Rongmong pen Jersong Ingti Manja Hithi pen kilometer Pharoisi Kahilo National Highway 36 atowar pi along Atumya ju porphai Sirkeb Rachitim apor malom AS09 9457 ihum Sangti Karthang Atra Kachingkoi Kachephar Lep Ahir Kangtang Rak Ajok Adimalong Amat Volongkom Ajimate Bokolia Police Station ke Parlo Jilangso Sundor Teron Arong Amekar Dorsing Teron Lapen Basapi Ronghangpi Atum Asopo Kopai Kilang no Ajok Diben Teron Kretroxi Arta Abang Phukik Adimalong Amat Aprandam Juilo Lapen Karlitang Hemari Tokbi Lapen Moina Teron Pi Atum Asopo Kerani Tokbi Abangke Dipu Medical College and Hospital Alongsi Selang Pon Bomlo Pusi Manja Police Station AOC Jitumuni Deka Ahin Pen Newsfast Karbi Anglong Pherangke along Birtanang Pali Lapen Labangso Atrak Ahem Puke Muna Prasad Longnit Asor Pusi Pangthek Ponlong Manja Pen Dilip Hanse Newsfast Karbi Anglong Kheruni Southern Range ke Parlo Meghalaya Ahoy along Mukro Sabit Office along Patuni Arnikang Sam Porphai Pho Apor Malom Mukro Adung Arai Malom Thengpi Thabom Pu Arlo Arlo Pen Birta Kilong Ateng Pen Ihum Thengpi Plengset Atrak Robiram Terang Pen Humson Kro Atti Matum Kiri Ketar Libdun Ahut Ihum Thengpi Plengset Atrak ML04 7795 Aphan Nep Ingnang Dunlong Aprang Pen Forester Atum Kedampu Birta Kilong Lok Ajoyne Inut Aphanta Nep Ingnang Dunlong Ledadlo Lapen Kheroni Southern Range Saphan Chong Si Ihombak Gari Mesen Pen Pi Asonte Non Koanma Kinep Dunlong Lapuan Sose Si Nep Dunlong Jia Podlo Athe Alang Litum Along Ihombakta Gari Mesen Ave Pusi Ningduk Chepaklang Lapen Alang Litum Pen Kaningje Pon Alam Arju Pon Iksena Ni বিশেষ সূত্ৰৰ পৰা খবৰ পাইছিলোঁ বিশেষকৈ আমাৰ জিৰলিং ছাবমিটৰ যি ইনচাৰ্জ সেইটো মতে আমাৰ টিমটো অলৰেডি আমি পঠালোঁ তাতে আছিলে তেতিয়া ৰবিৰাম তেৰাং আৰু হুমচন ক্ৰু তেওঁলোকৰ নেতৃত্বত দুটা গ্ৰুপ পঠাইছিলোঁ মুক্ৰৰ এৰিয়া আৰু মুক্ৰৰ আশে পাশে সঠিক গাঁওখনৰ নামটো আমিও নাজানো তেতিয়া তাতে আমি গাড়ীখন তেওঁলোকে ডিটেক্ট কৰিলোঁ ডিটেক্ট কৰাৰ পিছত আমি ইয়াত লৈ আহিলোঁ আনি পেলাই এতিয়া মেছেজ কৰিছোঁ তেওঁলোকে মুক্ৰ আজিকালি খৰাং দিন আপোনালোকে জানে পাহাৰী জেগাত বহুত শ্বৰ্ট ৰাস্তা আছে কোনোবা এটা ৰাস্তা দি তেওঁলোকে মেঘালয় বৰ্ডাৰ পাৰ কৰি মানে মেঘালয় ষ্টেটত লৈ যোৱাৰ এটা যোজা কৰিছিলে তেওঁলোকে Kheroni Pen Rensing Teron Newsfast Karbi Anglong Pininijang Karbi Anglong District Dongkamukam Congress I Office along Board Committee BLA Training Kapadopon Bangso BLA ACK along Mai Chepahem Pupon West Karbi Anglong District Congress Committee May Pusar Thekram Salapen Bangso Asai along Halloween Pen Nangkachetong Dun Alhi Sarpo Dr. Durlop Choma Bisu Sarma Asini Sahu Deba Ranjan Saikia Barim EM Sing Teron Elis Ingtipi
Rensing Be Lapen Samson Inti Secretary APCC 20 Nong LAC Baithalang So Pen Danglok Penang An ke thekiding atung chetong dun pen Mai Pachun Pon Bangso Seke ke Padupon Lake Non Ipong ke Wangji MLA Kilik Adi Hua Hut ke Ong Dung Avot Pen Kachipahai Pon Edji Aparman Lapen Kilik Adi Hua Hut Koson Si Kiklem Kedam Nangjima Pu Aputhak Tami Aluhi Sarpo Atumahin Pen Than Paretikang Jengkha Pen Pubitro Kathar Newsfast Karbi Anglong Tok Biching Room Amai Pen Patir Piponsi Aning Kanwang Ason Si Pining Le Thota Di Purong Supia Long Kedo Pusir Bomo Akumlin Akeng Rialong Karcho Lapen Ning Chingduk Asai Pedupon Bang Solong Chikimu Lapen Hirjume ke hang amai long MSC Richards Tokbi Pen Hirjume ke hang Amilur Kai Pangcheng Ponsi Chetong Dun Along Hirjume hang pon Bang Solong MSC Richards Tokbi Pen Chetong Dun Ahot Kaningje Alam Ardrik Sinang Hello Bini Apor Nilifanda Manpeng Pen Nang Hasi Idum Tok Biching Rumamaya Chung Pen Patir Piponsi Je Idum Kaching Hon CM Liram Rong Hafana Prangsia Kiro Pilo Je Idum Afan Sirbom Akumlin Dak Difu Tau Nang Mong Idum Afan Nang Kim Pipon Adim Nang Pipon Thot Pini Idum Hongnia Por Karchu Pon Chulong Lake Akaprek Fangali Pon Tamit Tuliram Rong Hafana Kirul Pilo CM Karbi Autonomous Council Ini Karbi Tombi Tumangbong Atumo Aputimo Itum Chini Sirbo Mu Atumo Kuson Sinangke Plang Ma Nasi Kebanzi Doa Nambong Stame Lason Si Itum Achupon Bom Nangzi Jati Je Akhir Zume Kilong Yafa Karbi Anglong Ada Anso Se Ada Anso Se ke paprang ponji afan ningkang sam gido infan monsam gido ji afan diklem ke dam doan tani boche sumi fasami paprang nung tingi afan dum ka dame karchu pon te ila sona program me dekwa sami mai pu ke hai la pen tongchumba now Non long so phan bir time ton sina For the first time at your town, Lifeline Diagnostic Clinic, MG Road, Tipu, Main Market, Karbi Anglong. Doctors RS of OBS and Gynae, Skin Specialist, Medicine Specialist, Child Specialist, Bone Specialist, Consultant Eye Specialist, along with all the facilities such as Infertility Clinic, Ultrasound, Hematology, Microbiology, Biochemistry, ECG, Clinical Pathology, Pharmacy and much more. Master Health Checkup of General Health Blood, RE, ABO, RH, Diabetes Checkup, Thyroid Profile, Lipid Profile, Kidney Function Test, Liver Function Test, RE Urine Test also done here. Book your free home collection at 970-736-7150. Thank you. Birta Kanton Pen Namjiro Itulo Atumi Dikhanjang Lang Swalong ASDC Youth Amai Kepadupon Along Rajendra Rong PX EM Ahin Pen Mai Chepahem Phu Pon Si Mesen Pen Mai Pachun Pon Alhuyaman Pen Kachetong Dun Kensing Teron District Committee Achun Bang Ramsing Rong Pi Bokajan Constituency Amai Phu Lapen Central Committee Klembang Phu Mohon Rong Pi Mai Phu Sarupathar Constituency Rajkumar Risaile Central Committee Klembang Phu Theodore Momin Central Committee Klembang Phu Bangso Amayalong Kaching Baipon Non ke Bangji MLA election along Riso Ejang Atumahin Pen Koson Si ke klem ke dam nangji Lapen Kopi ke klem ke dam pen si Kachipahai Pon Thekjima Puaputhak Bidisore Hei Hui Chingwai Pon Bangso Amayalong Non ke Bangji Thang Thang Niphai Tracy Arni ASDC Sarupathar Youth Front Committee ke Seng Pon Ji Aphanta Riso Ejang Atumahin Pen Cheparai Pon Lasomaya long nang kachetong dun atum laki Hilson Rongpi Harbamon Rongpi Lekson Be Jondoram Be Klembang Ingti Holiram Terang Chondon Singnar Lokheson Rongpi Boloram Rongpi Lapen Semtor Phangcho Alang Litum nang chetong dun pen Maya long RDP dun pen Mai Setamik Ing Samjin pen Pejut Pon
langche thingpen sarbinong timung Newsfast Karbi 17 nong Socheng Dhenta Ahavar Karbi Anglong pen Assam ahoy along isi tourism do bangso tourism amen aprang ke nila pani mate langkilir pusi amen irpon lo setami bangso tourism amen non ke Sochan Anglong pusi atumi Inauguration amai kapadupon anghut larpon si Sochan Anglong pusi amen irpon thulo bangso tourism ke Nogong district Assam along si kedo bonta Nogong district along si dokok pusitami Karbi Anglong Karbi Arong Kothalguri pu along si bangso tourism ke dokok ajok si Karbi Akhai atum si Jepahem Phuponlo non bangso tourism along Karbi Akhai atum aphan si Nogong district ke thegiding atum kapat Jepahem Phul pon long our side setami pipon deadlo bangso Sochan Anglong along tourism committee along Maipu Clinton Rongpi Lapen Kongchunbang Rosmi Ingtipi atuma phansi arku pekponlo athe bangso tourism along kipan kipangthir kilangkachari hei hui Karbiatum kachipaduk o ajoksi nonpu an kipalang me ponthek apot pura Nogong district akethe kiding atum Clinton Rongpi Lapen Rosmi Ingtipi atuma phan kachoro padupon kiman asan si chethek damlong lo अच्छा do tema local EM hisap Socheng Dhenta jitu itum bangke din itum la Kothalguri ba Socheng Dhenta homusti angbong sipuri lokapot lasi local EM along eson soni ja waiting set puno towar road puno lahai hui nang bonai do nang cherap do sonte ansu se mane ephang kemi phan nile tumtame la lohi ba la tourism na la tum phane di aning pang samponi phan kangni din ba langi juna din hai nang thik pi sonte la na cherap do sonte me sanpu cm bai do pata chuni Rongmong repen jersong ingti Newsfast Karbi Anglong Atumi bokajanangkang Baliputhar Healthcare ahin pen lakha ingkoi rahini Suruputhar constituency angkang langchithing along langchithing arong arat tumaphan adon tinta sonsuri akisupen kapajok thekjia phanpura okpran asan chomatum pen langchithing arat tumaphan okpran asan chom anathu field supervisor Vidya Singh Ingling lapen alang lilong asa tum cherap tunsi alang lipen adon tin aphanta edon aphai lakha ponsi edon pen chetang chit an chitim alan pajir ponlo langchithing arong along kedo adon tin atom setame chitim alan kelong don pen ajok ningarong nang chepaklang don langchithing pen sarbinong timung Newsfast Karbi Anglong Usuka asong ahin pen district press club along Pherangke amai ke pha bangso hut Usuka maipu bibison teron pen kaning jalam arjutha tingni thailo si Karbi Anglong la pen best Karbi Anglong arlo centrally sponsored scheme pen penan development kam claim to stahala hal hai centrally sponsored scheme la bangso ke claim kidam along banget pinyang ni bangke penan itu around rate hipping anomalous tripping hada pa bangso kelankari tripping anomalous tripping mane around rate hipping non la bangso mo pen bawa DRDM madhurjo dekhe albu konta mere dam bangke hidung ka chira bundu la pen commission ras alang lik japon se commission ras duk solai bom sini tu bangke matha banang ko lasi la bangso madhurjo dekhe albu kon alang li bangke amenang jungjung department la bangso DRD department kelang cari tekte mesen pen ke solai tekte mesen pen kangsuri tekte por alang li bangke la bangso itu DRDM ang poi ada kideng ya out mane avelo mane apuna chak chok abang lilo lasi la bangso DRDM aku ben bangke prabjin pen CEO na ko sunan ko sini dengan bangke dengan ko la pen apata same Karbi Anglong la pen west Karbi Anglong lo disement Karbi Anglong autonomous council a room ke do 11 development block long krisi 11 development block la sombo pen samelangso IDTV development block dan isilo samilangso long labangso samilangso IDTV development block ke mithang jungjung sahem do stahala dang bangke latuma sahem chido basic dogmoka rong supialo supermarket labangso multi utility building lo basic do an asai da mentune bangke multi utility building ban si cyclan lo mentune le bangke muka forest ib lo basic kam claim si rara tum badai pa puloje hada rara tum debok jara rara tum puloje bat
metang yung asa hem ko pas samilang so jitu metang asa hem dulu lok asa hem dulu ko hada kasi doan ka thoda sa hada kasi claim ning besi dulu sitam na so time masi kitam tang 15/09/2017 ani ka DRD project director pen isi order issue je metang asa hem nong si jitu samilang so lok kedu samilang so agi di ngon lok asa hem nong besi doan ka thoda asa claim ning besi isi order dulu sitame hal gam itu claim bong video pencenglok di pencenglok gram sibok pencenglok gram sibka pencenglok do ana choko marto ke Karbi Anglong autonomous council ban jula bangso kaping kha Karbi Anglong autonomous council ban la bangso ki pia direction Karbi Anglong autonomous council ban ki la bangso itu alam toy bangalang to mangke arju dasi Karbi Anglong autonomous council basi rimun ko paklang long wrong lasi metha sai ka cheklam kle duty negligence la bangso itu hadak itu samilan so identity development blog video JE gram sibok gram sibika pencenglok chuka mardon pada Karbi Anglong autonomous council ban disciplinary action ani mane sign mane challenge akan saya belum sini song ini make Dipu Pen Pankaj Deka Newsfast Karbi Anglong Pinya Berta Lansi Pajulok do Mekap Me Kardong